De Countdown leeft, nach zwee Deeg, da geet et lass. E Freideg um 7, dann ass déi nei Lëtzebuerger Sitcom hei ze gesinn. Domat gudden Owend am 20 vir. Mir schwätzen iwwer d'Sitcom elo gläich mam Frédéric Zeimet a mam Daniel Michels. Gudden Owend. Gudden Owend. De Frédéric ass den Head Writer vun der Sitcom, he? Jo. Sees eis herno nach wat en Head Writer ass. Do drängt sech elo eppes bei mir op, wat mer fir d'éischt musse klären. Wann der de Joy elo gekuckt hutt, do ass e bëssen eppes, jo, Pinkes och am Hiem, liicht. Ech och. E rosat Hiem un. Mir maachen dat aus Solidaritéit, de Joy weess et just nach net. Fir de Frédéric, deen haut e pinken T-Shirt unhuet, dat hues de net fräiwëlleg gemaach. Klär eis op. Jo, ma um Facebook, also Comeback, den Site, also d'Page vu Comeback op Facebook, han eng Ufro gemeet, wou léif gesot ginn ass, datt ech géing haut den Owend op rtl kommen. An hu mer de Fans dann einfach gefrot, wat ech soll undoen. Do si mer zimlech schnell op rosa komm. An an dann ass, huet iergendeen dann dee Saz hei geschriwwen, I wrote a sitcom and all I got was this lousy T-shirt. An dee huet dann déi meescht Likes krut an ass dann duerchkomm. Et war en anere mat Haaptsaach et knuppt, mee deen deen heiten huet da gewonnen. Ok, also d'Sitcom fänkt e Freideg den, jo dëse Freideg fänkt s'un um 7 Auer hei bei eis op rtl. Si heescht Comeback. Wat kënne mer eis do erwaarden an der am éischten Episode e Ma Freideg? ganz vill, dofir muss jidderee kucken. Nee, also et ass, mir hunn, et ass, mir sinn, et ass eng jonk Ekipp, mir hunn ganz vill Ambitiounen, mir wëllen eppes probéieren. Dat heescht, mir sinn och bewosst, datt dat wäert vläicht e bëssen d'Leit e bëssen esou Erstaunen vläicht oder. Elo vun der Geschicht hier. Vun der Geschicht hier, ech däerf eigentlech net ganz vill zielen. Wat ech däerf soen, dat ass, et sinn, dat ass am Fong d'Geschicht vun 3 Jonker, déi, déi am Fong net richteg eens ginn an een, während een Owend bëssen sech goe loossen, e bëssen drénken an dann op eng Wett kommen. An déi Wett mussen se dann duerchzéien. Ok, du däerfs elo wahrscheinlech net soen, wat et fir eng Wett ass. Leider net. Nee, ok. Also leider, doch, vläicht interessant. Comeback gëtt awer eng Richtung, nee? Jo, kloer, mee méi däerf ech net soen. Do kënnen der Jonker e Comeback maachen. Ma wann se sinn och 19 Joer al, weess de, et gi Méiglechkeeten fir Comeback ze maachen. Mäi Brudder huet e Comeback gemeet mat 20 Joer am Fussball, dat geet ëmmer. Huet virdrun bei d'Scolaire gespillt. Voilà. Ma mir kucken e kuerzen Extrait aus Comeback. Blutt. Nee waart, just nach net genuch Lëppstëft. Flotte String. Genau. Net rosa. Stellvertriedend fir, also dat ass scho e bësse sou, do gesäit Dir och net esou richteg, wat ass dat do, mee dat sinn déi 3 Jong. Nee, du hues der bis elo zwee gesinn, also du hues. Ech hat virdru e bësse méi gekuckt, do hat ech och nach en drëtte gesinn. Du hues e bësse gefuddelt, dat Jo, pardon, hätt ech dat net dierfen? Dach, du dierfs alles. Ech droen ech droen näischt no bausse bis e Freideg. Jo, dat ass gutt, dat ass fein. Nee, nee, du hues effektiv, du hues 3 Jonken, du hues souwisou op alle Covere gesi vun den Zeitungen an verschiddenen Artikelen, du hues 3 Jonken, du hues e Meedchen an déi zwee Jongen. Du hues elo déi zwee Jonge gesinn, just Leider ee just vun hannen mat sengem léiwe String. Dat heescht, nee, voilà, dat heescht, dass dat sinn déi 3 Jonker an d'Idee ass ebe grad, dass den Ufank vun der Serie, dass e bëssen eng Ambiance ze ginn, wou si moies opstinn an sech ebe grad net erënneren, wat se gëschter gemeet hunn. Dat heescht, wat wat ass geschitt? Hangover, en Hangover. Jo, décke Kapp. Ferme Henke. Du bass, du bass de Szenarist, mee du bass awer net deen eenzegen, deen dat Nee, nee, geschriwwen huet. nee, kloer net. An dir, dir reagéiert och, also ech mengen, Dir hutt jo bis elo réischt eng Folleg ofgedréint, dat heescht, do gëtt och ëmmer direkt drop reagéiert an dat ëmmer nei. Nee, kloer. Also mir hunn lescht Woch d'Episod gedréint, déi jidderee elo wäert e Freide gesinn. Mir hunn dës Woch elo déi déi gesinn, déi jiddereen wäert nächst Woch gesinn. An d'Iddi ass ebe grad, eis Raum ze loosse fir de Feedback vun de Leit, dorobber kënnen ze reagéieren an och, datt mat der Aktualitéit kënnen ze spillen. Dat heescht, dat sinn déi zwee nei Achsen, déi mir probéieren elo an dëser Sitcom mat anzesetzen. Dat ass de Publikum an d'Aktualitéit, déi Ass dat ronderëm net ass. fuerchtbare Stress oder Drock oder ass Dach, dat. dach, kloer, dach, dach. Also ech schlofen bal net méi, mee et ass gudde Stress. Also et gëtt näischt Besseres elo wéi ze wëssen, datt mer kënne schaffen, datt mer d'Méiglechkeet hunn eppes ze probéieren. An, an wéi gesot, mir sinn eng Ekipp, mir sinn zu 5 déi schreiwen, plus nach déi 30 Leit, déi an der Equipe technique sinn, déi ganz Zäite schaffen an sech wierklech ganz vill Méi ginn. An dat heescht, dat alles ass iergendwéi ganz positiv awer. A wat ass den Dekor? Den Dekor ass d'Bouneweg a Stuff zu Bouneweg. Mir hunn de Café ënnen a mir hunn en Appartement uewen, wou mer och dréinen dann. An dann natierlech, eis Ambitioun ass, vue que dass mer mat enger Kamera dréinen, dat ass eng Sitcom mat enger Kamera, wëlle mer och e bëssen erausgoen. Dat heescht, mir sinn, dat sinn net ëmmer déi Dekoren, déi jidderee gesäit, déi e bësse platt sinn, e bëssen theaterähnlech sinn. Mir wëllen e bësse méi, e bëssen eraus. Ok. Mir freeën eis drop, oder Joy? Freiden um 7. Jo, ech loosse mech gären iwwerraschen. Du gees jo muer de Moie kucken, d'Avant-Première, oder? Fir d'Press ass dat just, wuel verstanen. Ok, mä dann hoffen ech, dass dat rullt, dass dat klappt, dass vill Leit kucken. Merci, dass de hei waars, Frédéric. Gären, ëmmer. Merci Daniel, merci Joy. Dat war et scho fir dësen 20 vir. Muer si mer natierlech erëm do an elo direkt am Magasinn. Giff ech mech freeën, wann der och dobäi giff bleiwen.